Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 7, a neu 1 pan 10 ciang. Jesu in hih thu khempeuh mite zakin a gen khit ciangin Kapernaum khua ah a lut hi. Tua khua a om 100 a uk galkap mangpa khat in a it mahmah nasempa khat nei a, tua nasempa cina-in a si dektak hi. 100 a uk galkap mangpa in Jesu thu a zak ciangin Jew upate a kiangah va sawl a, Topa hong pai-in a nasempa a damsak nadingin a ngensak hi. Amaute Jesu kiang a tun uh ciangin hih 100 a uk galkap mangpa in na hehpihna a ngah dingin a kilawm mi khat ahi hi. Bang hang hiam cihleh amah in i minam it a, eite kikhopna inn zong hong lamsak hi, ci-in va thumsak uh hi. Jesu in amaute va zui a, 100 a uk galkap mangpa inn hong tun dektak uh ciangin galkap mangpa in a lawmte khat sawlin, Topa aw, kigimsak kei in. Keima inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Tua bangmahin Topa kiangah a hong pai dingin zong ka kilawm kei hi. Kam khat bek thu hong pia lecin ka nasempa a dam ding hi. Bang hang hiam cihleh keimah mah zong thuneihna nuai-a om ka hi a, keima nuai-ah galkapte a om hi. Khat kiangah, "Pai in," ka cihleh pai a, a dang khat kiangah, "Hong pai in," ka cihleh hong pai hi. Ka nasempa kiangah, "Hih sem in," ka cih ciangin a sem hi, ci-in a gensak hi. Jesu in tua thu a zak ciangin lamdang sa a, ama nung a zui mihonte kiangah kihei-in, "Ken a man takpi kong genin ah, hih zahtak upna Israel minamte lakah ka mu ngei nai kei hi," a ci hi. A kisawlkhiate inn a tun uh ciangin nasempa damin a om a mu uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.